Marlas nyo kami jala Maria beda mang ma musik na partusi. Dari opedi kita pamorun ni Raja ni Budolat to di Sikyo Besmarata. Ulah nami tulang nami nang tulang nami. Dari nauli dari nading ganon dinadohot lahan pamorun muna di nomor las niroha marhite di nang ojak di pamasuk-masuk persaripion ni tulang naposo nami di bagasan sadarion alani dokar Raja nami mula tung songod dia pe di hararo nami di hana ka pamurong muna ida hamu mahana ka pamurong muna tung pe songod gudang nami torok nami sehingga matujulan narion kerajaan nami di ler di Batam dia makasilas ni roha dosa ni roha dia kaulah las ni roha di tik-tik nanang roon boy kami pungu di bagas sada medok las ni roha marhite ma di las ni roha di bagas sadero raja nami tamaro kami dia kapangurong muna na patupahon at kasilas ni rohanami obar di adat di habata kotay di namajar pangas-mason di tulang naposon namin dito sa Sidarion alani bukan namin na raja nami ulon nami ti raja nami Gabi kamu dia mau par musik nami Gabi mah, gabi. mari kita di bagasan las ni rohanami di kami pangurong ni raja ni ulon nami kamaru kami pasahato kasilas ni rohanami Baik maju musik na obar tusi musik sobat apa? Gabi. Panggabian lihat par horas di kami kapamoron ni ulolan namin. Baik maju gudang dia. Gabi mah, gabi.
Gaby, Gaby. Namin na Pariban. Rakdot tulang namin na poso. Bamo jo musik na partusi ba? Go!
Di Darion, pinamis tahun, anak Dr. Romen, Nabi Hidak. Dia muncul namomi, at kababa niba, abang niba, sunguni ng akang gibuhong, parumay. Di, las nirohatay, talian, sungon na manupagi, lima anak Dr. Romen. Jadi siap kami, madok, ba sa hindi bala sa tuha may tuha mo hima sila leon naman pagi anak doborutay si pajang maumur dihita sudi sa kasino mga tapahan gawin na taula sa mga ninirap niya tuha nga doon nami bagot na orhanto jaga tigawian oras mahami awang inang namadjalo lang tugad na namadiha mo na mga diya Wala tepat tokol. Los marata ke, tu sitio tu asa tani nama te. Ade. Abang parmosin namin. Hari sepul di ulang kami. Ditorkor namin ngasutan dok baru. Adong kata ni na tua-tua tinawai mual tio binatu bangwatan. Bah masih tio-tio bang las balu matu asatan. Kami naman ko itong mulong layo na budong mo. Tumpe holan bolet yui nabu kupasa tami di bagasa tekjon bayi dope nabu tak dapat tami alani matanya mama untuk matari bata saya di basu-basu tuan saya rom maria kaulan nadingan nabu kupasa tami aka bolet yu nau sombu asmu tu akar namin itu songoni be di haroro naman nolas marwamu raja ni uta songoni manang apa redatan moliate mama
Jadi di sana inang kita anggotanya 10 halak dong. Jesia kali 2 juta, 1 juta, 10 juta. Nah di sana tangan udah pe di sana, tapi padatna saya diwaktutin. Jadi malah dulu tahun berlaku mantuna pesta las diroha do diroha. Manut kano do berkamijawi. Jadi menangadian kita pun di tempat mana kita sudah juli, omma dong atan sudah juli, jalan kita ada songguak nainang. Boyan ngon manam na orang lobi kita masih sepunan. Kalau nanti masih Juli beras 20 kali, 10 kali, 10 kali. Yang roh kami, soal napa sahaton, soal nama rubi berasut, soal sakti nami, soal dalam nami, soal nama pagi, ular di berasut nabi bagai sebarion. Alani margite, imana majaro pasu-pasu pada masa repeon. Anak diurei do diurei siapa harus jual ni kata ini macam apa sini tang yang lain cuma mantan nomor 2 dibaca anggia matung gaya rumah tangga bahagia rumah tangga sejahtera rumah tangga sejahtera di sini siluta terlebih mana siluta saya yang memperkusi nami yang rumah kami bersatu dengan tupai mantan dan nami nalau bagi dokter bersih dari atas malam cuma di mana yang bersih nami tangan mengatur kami. Pwede bang masod? hula merdusnuro masih kita nalawi seru makatahon. Oh iya mah. Jadi Sony mah dihamu ang namin maruwi kami ro madapatok kamu alaw buto kami di baga sa pasmasuon dari namin di baga seperti kenon. Ro kami sa luhu na namarkor ulang mga rupok pesta pamasmasori sa ating alaw mga nagakawan no tumaro hulaw kasi kulang. Jadi di baga sa tikyon. At orang so ro kami mga liat law pa sa hato tuhamu ang kahatadaw kinatagalingan doon marhiti pagbabi. Buat jolo buhay mazolo kodang nami mar kodang mulai-mulai. Ano permusik nami? Bebe mak bebe. Ban mazolo kodang mulai-mulai ni kami. Setikyon ro mahami madapat ang perkelimang kami. Di pasahaton, perwebir, ribu berlalau pasahaton nasarong so naik perwebir. Di baga sa bentuk permatang kaon naik baru di perkelingon namin. Jadi ope, o malaya namin, jala umma pasahat perwebir kami. So ni malihita na orang-orang yate, sudah yun na, ligat-ligat tutur dito. Berando paso-paso na los pasor namin itu hamu. Pertanyaan do kami ador sa borhat kami sa tuwa di bagas namin. Sa saut sudah yakta kita sita di rohamu na. Di bagas sa tikyo. Di na Roma kami mga liat. So mga saha parweti di bagas sa tikyo.
Asa titiman niya sa pagulang-gulang panahon na ito. So, yan na nabuhin ko at mahali. Mararupok kamu pergelungan namin. Amat tadi tama para maguhi pa naman. Kami. Gabi apa? Om balik kami om bawa sa parupipir kami so na sila langat tu. Bola suit namin warga madulang. May mga sila. Hindi na mga liatok tayo basta parupipir. Gitu mah. terpatuk kami roh kana tulang makan doa ka paribamu aka si bajuam yo maro nami sa lugar na kani pasal beriti itu soni pe na wakay nakani parbebiri soni ro is do tu ama si kapagulang gulang para hukna o ti so sa dia parbebiri na boy terpasal tabi tu hamu pergelewan nami amat tadi batama mangguhi pas basura sama sulusan kematian pasal tabi parbebiri dalam nawi mendapat kamu bersama muga yang sahabat perharasan maju tu wilala tu langsung di rumah kami mendapat perjalanan kami bono wala ni semangat ini yang tu beri bodoh tu baru ibu merasa hutan
aturan kurang do nang sarinya buano nalay serpos dohan mama benon kusori pe non na boy terpatupahami maredok tau pergalingon nami so meme nami asa boy meme na uli meme na ringati ipergalingon nami di Besitikyo bala roro hamuna mendapat kami nakaning kami pero mama mahol hamu di Besitikyo kami rombongan hula-hula sa lubuk na so ini masih rona amang permisi nami ala rona yang mendapat pergalingon nami bala mga musik na partisiwa so
Karena tulang tuhan ka pargelengamo nung huhauliok kami firmat tong terdinami mangatong sibur nito di napinasa munay hatani na itu mau dokok kami di tarsingok di paru bepir firma bokti bahul bal pasalongan firma terdinami mangatong napinasa mo saya julu ma nangatabang mo ditabani akaraja nami di pasahat kamu do akarin jisisto suara imadina marmeme pahupumu do popum naboru paromen nami di bahasa Tekyon tunga masai lasia situ turuhan nami jala di batu bamu akahina huli hina dingganna ditabani akaraja nami tangang nami matong kamat dari batato akara namanya ton tu bajang nama kaumurun nyaka dopung do akara tulang tu saluk nama muhula nami saya di batu badai batama kaslas neroa saya akajupa makan aliluan ni akadopung do akara tulang tu akan namanyut saya juga lihat ke Batama aka pasu-pasu nauli tuamu salukna boleh betul soalnya karaja nami na boy kau hamalatok kami dia kapabay na munay tuatama namang gori pasu-pasuna hatani na dua mah udokok kami asa bagok mana marhato na negata birobian horas mahami bargel ngamu marlipat gada madiamu saluk na hula-hula nami namang alean Majutu. songoni maraja Perkembangan kemandulang. Tinahon na mo yung tiyo, binay pagwatan, bayan mas yung tiyo las baru ko masa. Panumunungunnya sa utang-utang Muhammad jo rombongan ni hula-hula namin sa luna na depan tamang Usaha kami sikap di bukun dalam mamunon. Asaha kami mardongan kahipason, mardongan las neroha, mardongan hasangapon. Asimatu tulang itu at tadi batasa ditupak madita persaulian tarlumowi manang pasamotan. matutura jana Jadi sama ni mang baru. Ulalai toro duk na nama ratu kami masaha kate ang baru. gimana jana Gabe macam lah horas di ang baru nami mereka manulang. Jadi sama ni mang baru dek kemaju di kami pertikian pesatok kipe. ya bicara orang Asa di bawah toh, asa di pagi doh kami jo songon godang nami. Jadi sama ni mah yang permusik. Ada orang sorry pasahat kami yang non harga bir tomang baru nami. Di pertikian ang baru kalau musik kami. Asa baik kamu mah jadi kami godang mula-mula ikut padung dan. Las songsoni manita sa luhod. Las libadang niya to may tapasato na robobir si pasarot tate. Des marata te.
diculun ni jauh na marapang na marbual sigon kung nasa isino. Ana dibuan natulang mudo so man harbupir dalam nami mamasu-masu maminta tomata na marbual di bata. Asam dia mahadahon nami so man hada ni harbupir na buhay terbak kami. Dangala ni goli di mangnala nito siya mangburu. Walutuk pera ni goli padok sigator de di arena nanggro. Asa dorong naik matok kata ninga dua-dua na bertulay. Asa titim datong na tinopan ni golak kung matok pangaraw na. O tiik sasalia. Naboy ko pa sa tami haro gapirtuan mo. Amat tari bata matong na manggogi baso-baso na. Asa sobat nirok ni na dua-dua. Asa pir matok poki baul-baul matong pasalongan. Pir matok ini amo muna suhud. Jamok-jamok manang aga pangomoan. Jadi sobat lima tikion upasatang matutulang narobok nami. Siagian. Ala ni hulit manang ala ni tus nami tumido pena boy di batu bahami di baga seperti kianon songon pesatong berbibir Tuhan muna ima nina majalo pasu-pasu perbagasan ima bere nami di baga seperti amang boru asal honon nami mahatan ina maduai nama dokon asa pirpoki bahul-bahul parsalongan pirma tordimona lucu-lucu mah akaba ngomongan songon mahata siap kami gabi jala horas bahadu sotek tadi upasat kami matuhan Tuhan saya di pasu-pasu Dewa Tama biru matong tadi nami mangaten parwi birna binom menai tujulan narion mata mau lihat itu nabu upasat tami karaja nami Tuhan mau selalu narombongan di hula-hula nami bolo tuntu songoni dia ka paduhan nami marado kamu selalu na hula-hula nami dangalani na kurang padoa kami tungi dope nabuhi watau kami karaja nami tong masongon hatani na tuyo-tuyo hurupok kami karaja nami asa bagot mana marhal to dulu mana marubian poros mahami pargelengommu majalo parbuipir na binamu saya ditabet watama aka pasu-pasuna songoni karaja nami itu raja nami raja ni hula-hula dia nabuhi karpatu pahami di berasat jikyon tu songon opedelan ni waltiyo na upasatami hidup nabuhi karpatu pahami karaja nami dakuli dan tus semanupa mata dewata di julan neron nakagabi nila nami akapargelengmu bolo besok sobu wasmu karajarami martanyang mahamuda mata dewata atau karena mangut asa gabi nila nami sinur abunan nami asa bui itu akai diktinari namanyut nabui usobu sanon pasaton nai maradepok kamu akka salu na hula-hula nami hatani na tuyo mau depok kamera aja nami sikiti masih gopa bulang-bulang may pangarauna tusonope bualatiyo na upasatan amat dari batama mangguhi pasu-pasu sokoni maraja nami Jadi tusiluh dia nama itu raja memang bro. Bamangolong mahamira ang gonong sahat to amin umay. Dan adong buah-buah ni buru nami to amo. Atau bulis singkat do itu raja memang bro. Jadi mula tema dia mong baro nami. Dalam songonom ma. Idorohan yan sa tanda hita marasa ngapon. anak nami helam ikom manot terdohami dibereng akka simetuakku minna helamu do ni bapakku minna borumu alani do pasaha tu amak raja nami raja ni hula-hula asa diberek kamu do totor ni akka borumu no helamu non nang songnya kepung nami seluna ima pangiduan nami raja nami ima hatani parumain itu hupasaha tu amu raja nami molate Gabi ma raja ni mang baru nang sama ni mana di tak salu na